fit hurt you in a way wey be say e go pain you so, so much. E dey like when we small, you go dey hear the story between the ant and one big animal like that, wey the ant come enter inside the hair wey dey im body, and then e come dey fall, dey beg, dey beg, dey beg. Na so this same thing dey. This same thing dey. As you dey oppress somebody, make you know say that person dey very powerful, especially when the person don come here. Yes, the person fit dey little for outside, but immediately ordinary president put hand inside that something, that person don dey very, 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 very powerful. And e dey very important make you treat with caution. And most times too, problem no suppose to reach here. Problem no suppose to escalate. So we dey talk say make you cease fire before you escalate this problem. As the thing just dey go, dey go, dey go, dey go, dey go, dey go, make everybody reason. The other time, day before yesterday, I dey drive, dey come down, and then I see somebody dey by the left. The road wey everybody dey drive for Minister say na the right side. Now, this person dey go Maraba Nyanya. So e mean say e suppose to drive straight, but e dey on the right hand side of the people wey suppose to take their right hand bend or right hand corner. And this one person wey be say e dey go straight, e dey on the other side. So wetin dem suppose to do be say one person suppose to just pause, make the person wey dey go the place wey e dey go enter in front, go. None of them gree. Na so dem dey drive speed. Koo, koo, koo. I just dey watch, like, we fit forgive the animals wey we use give this example, but this one na human beings wey get family, wey keep family for house. Two of them, this one go do 120, 130, 140, koo, gbua, both of them. Both of them. Then, guess what? The other one too, wey dey go this right hand side, just maneuver, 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 enter and speed off. To him, he don win. But look at his car, messed up. Messed up already. This other one, the front of the car messed up already. Both of them go change their headlamp and things like that. It's not worth it. It's not worth it. The other time, consultant Ike bin dey explain to us how one person wey dey for him dey drive him Mercedes, and e no dey easy to drive Mercedes that time. He dey drive him Mercedes. Somebody wey dey inside bike, okada, come meet am. Small issues wey dey, you know, all these traffic issues. He say, "Look at you, this carton." And then he felt bad. There's somebody wey dey inside the motor come tell am say, "Ah ah, na carton you dey drive." He just reason and come back, come sit down. Na wetin we want make people dey do. Make people, before matter escalate. But make you know say the consultant Ike wey talk this thing, this thing no happen. E happen maybe in his 20s. Wey be say youthful exuberance still dey to dey quarrel, to dey fight. Na him he reason that time. I'm sure say if e happen now, e no go even stand up from him car at all. Na the point wey we dey make. As we dey grow old, and we dey get grey hair, make we dey add sense join am, make wisdom dey join our grey hair. Wey be say sometimes when I see two elderly people dey fight, dey quarrel, and wetin happen na one minor issue, e dey make me look like, ah ah, una pass this thing. And I please, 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 na beg we dey beg. Issues no dey sweet, una suppose stop am. But you know what? If una no gree too, una escalate the matter. We sabi carry problem for head, other people problem for head, and ordinary president dey wake up with other people problem, and e go fight for you until you get justice. This na the message wey I carry come. Una hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Hey, hey, hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Hey, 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 ha. Ooh. Hem, brrr. Belembe. Oh, lo, lo, lo. Make we no forget say no be only me dey for studio. FCCPC dem dey for studio. Consultant Ike dey for studio. Chef Fatima dey for studio. Everybody brekete for studio. And today we go do plenty, plenty things. We go start with our brothers and sisters wey come for one pension issue or the other, or one gratuity issue or the other. Na dem we go start with. So if you come here for gratuity, make you just dey come forward as we dey talk. Na pension or gratuity, make you just come forward. The thing wey bring you na pension or gratuity. Make you come forward. Make una sit down. Make the elderly ones sit down. The elderly ones, okay, na only one elder dey. No, sir, sit down, sit down. Another person fit just sit down, the other people fit just cack around am. Make una give am the mic. Where are the mics? Yeah, good morning, sir. Good morning, Kelechi. My name is Columbus Owanta. I've been here 3 weeks ago. I worked with Chida International Hotel. They employed me as a plumber in 2006. And that time they employed us, they gave us a handbook, which is with me here, that if you serve them up to 10 years, they were going to pay you 1 million naira. Then I worked with them up to 2017, which is more than 10 years. At January 2017, they stopped my work. I went on leave for the burial of my late uncle's wife. On coming back, the security said they were asked not to allow me to enter the company again. I went to the personnel manager. What's happening? He said, "This is order from the management." I left, thinking they would call me. Then in 2008, I was opportune to see the chairman. I met him. I said, "Sir, this is what is happening." He said, "Yes." That they were asked to surrender the handbooks given to us in 2006. Why did I not surrender my own? I said, "Yes." Why did I not surrender my own is that at this time, I'm more than 10 years, and also I intend to stop. I also, I'm more than 60 years. I need to leave this work when I come back from leave. I want to go and establish. That was what. So, okay, that my money is not his problem now. I should go. Since that 2018 up till now, I've not heard from them. I made desperate attempt to call the personnel, the manager. Nobody answers me. Then I decided to bring my cry to personnel, to Brekete Family. Yeah, but dem no pick. When dem pick, wetin dem talk? I said they were not picking. It's only I went, I met one-on-one with the chairman. Okay, wetin the chairman talk? The chairman told me, "Why did I not surrender my handbook?" I said, "Why I didn't surrender my handbook to take the new one is one, the new one is not favorable. In the new one, they say they will not pay as promised, but whatever they like. And secondly, I'm over 60. I don't intend to continue with this work. When I come back from the leave burial I'm going, I will stop work." Okay, you get the personnel manager number? Yes, I have them. Me, I feel this thing you for handle am in a different way. You fit take pictures of the handbook. For example, if you get the digital copy of the handbook, e no stop anything. E still dey admissible for court. You understand wetin I dey talk? Since na their property and dem talk say everybody should submit, you for take pictures, scan am, dem get multiple ways wey you go take preserve the handbook. So now, if I collect the handbook now, e mean say all your case don go. So you supposed to preserve am somewhere. I've photocopied it, sir, now. And now wetin you Since that day you collected it from me, and then when you were going, I collect, Pamela gave it to me. I went and photocopied it. I have the photocopy, I have the original with me now. So you fit scan am too. Dem get all these phones, dem get scanner. All these Android phones, iPhones, smartphones get scanner. So you scan am, preserve am, and when they ask, you give am to them. You don preserve am. So they no go use that one hold you. Anyway, the mistake don happen, but that one no mean say if they're supposed to pay you, they no go pay you because you hold a handbook. The handbook still dey. We need to call them, make we hear their own side of the story. You no do anything. That's what happened last time you treated You no do anything. You no steal. You no do anything wey make dem no gree pay you. Father. You no do anything. I don't know. It's when you ask them, they will say their own side of the story. So I dey ask you. No, I don't do anything. Fine. I was going on leave for burial of my late uncle's wife. Yes, Then they said I should surrender. I said, "I will not surrender. That is the only evidence I have that I can tender to ask for my right." Okay, make you give us the personnel manager number. You know, the last time wey we do am, na number na im make us No as I go to get you, bring, get So where the number? I think say by now you go just keep the number one side. And this is the handbook. All of the. This is the general manager. This is the personnel. This is one of the managers. Who be the person wey you interface with during this whole issue? Na the general manager? No, the personnel manager. So let's call the personnel manager. Cause Ike, abi you go call am. Okay. I no know daddy phone, no. Okay. All right. So we dey call the personnel manager. Because I dey find daddy trouble this morning. No, mo put am for the, take the mic. So now the personnel manager of which hotel? Chida Hotel. Chida Hotel. Chida Hotels. Okay. Hello, good morning. Good morning. Just talk with them. Okay, good morning. Good morning, sir. Yeah, good morning. Na Kelechi Nkwocha dey call you from Brekete Family. You dey live for radio and television as me and you dey talk. I don't know whether you dey comfortable to talk now or you want make we call you later. But na concerning somebody wey work with una before. What's your name? Columbus Owanta. Mr. Columbus Owanta. The plumber. He talk say una no pay am in gratuity and things wey una supposed to pay am. That's why we dey call you. We no know whether you fit talk now or later before the program end. You call us back. Yes, Oga, please, sorry, I'm not in charge of that place. I have left the organization for now. Okay. All right. Thank you very much. Make we appreciate am. More than 10 years. Okay. I will plan to come there too. Plan to come there. Ah, you dey plan to come here? You dey plan to come here? Yes, they owe me my RSU. They deduct my RSU for up to 10 years. They still pay my PPF, my PPF fee. Okay. So I will plan to come there. I'm not longer in that place again. So Okay. Call Mrs. Oluchi. Okay. No problem. No problem. Give Mrs. Oluchi number. So if you want to charge there now. Okay. I'm no longer there. Okay. You fit send the Oluchi. I'm coming to that place also. Okay. You fit send the number to us. Send the number to this number. This phone I'm using now. Okay, okay, we have the number. Thank you very much. Make we appreciate am. You have. All right. Okay. If you like say consultant, I go call this, your, you know, too clear. Make we use, or you go give me make I call with my line. If you like say na network or something. Which one? Oluchi number dey here. Oluchi number dey is the last one, sir. So they call Oluchi from Chida Hotel. The person wey we call, wey we supposed to report this matter to, say he himself dey prepare to come here. Wahala dey. So you dey see the reason wey be say many of una wey dey work somewhere, una go make this thing personal. Sometimes we dey see am, we dey try resolve cases between certain people wey be say they don leave one place wey they dey work, and then the oga wey dey for that place wey they dey work, the people wey complain go dey vex with the oga. They wan fight with the oga. They say e dey wicked. No, most times e no dey like that. Na im office, na im office. Because this one now, the way wey daddy take talk to us, baba take talk to us about that person, e no too smile dey talk am. But na this same person now dey come here too for the same reasons. Okay, so we wan call Oluchi. Hopefully she go still dey there. And Number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Daddy, when you come here the first day, I been talk something, Daddy. For outside, when we talk, I say make you gather this number, make sure say these numbers dey go through. Make sure say you and these people don talk. Even if na with another line or with any line, you make sure say they dey go through. The same issues wey we get with you before, na the same, na similar issue we dey get with you. Number, I know say na three times we dey call people, but okay, make I just try am the second time. Make we just hope say na network, but I doubt. You get the number wey dey go through. If this one no go through, I pray say this one na network. So I don call am the second time. I wan call am the third time. You have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Okay. The number you dialed is switched off. Okay. Na three times we dey call people here, and that we don call this person three times. You suppose do your own homework. Mr. Kelechi. Yes, sir. It took me long. I went, I ran round to get these numbers. I even called before coming here. I thought they would call me so that we'll talk over these things in the hotel. The same thing you get is what I'm getting. Nobody picks the number. Security does not allow me to enter. No, Daddy, please. Daddy, please. If you get this person direct number, this person no know my number. If somebody dey owe you, na wicked person, you get any number, call am, e dey pick call. That means na the number wey e dey use. Daddy, you no get the number wey e dey use, please. You be my elder. I no wan start this morning like this. Just go back to your seat. Make we appreciate Daddy. Yes, Consultant Ike, you wan talk? One of our close followers just sent me a number, said this is the owner of Chida Hotel. Okay. Chief Gabriel Agada. Okay, oya, call am. You know, as e be for Brekete family, nothing wey we dey lack. Oh, we don't lack anything. No person wey we want in contact, we no go fit get. Chief Gabriel Agada. I hear say na good man. So na Chief Gabriel Agada, the owner of Chida Hotel, na we dey call this morning. Anybody wey dey around that, make e tell am say make e pick him call. Yes. So we don call am. Now, how many times we dey call people here? Three times. Three times. We don call am the first one. This na the second one. Now we dey call so. Hello, good morning, Chief Gabriel Agada. Morning, how are you? Yeah, I'm fine, sir. This na Kelechi Nkwocha. I dey call you from Human Rights Radio and Television. You dey live for the program Brekete Family, sir. I no know whether you dey comfortable to talk now or make we call you later when you don gather yourself. But na concerning your former staff, wey talk say they never pay am in gratuity. That's why we call you, sir. We are not paying anybody gratuity. We are paying them according to how they go, and we are making guidelines payment. It's not that one. We are not government that gather money and pay somebody. We pay money according to how we generate our revenue. Okay. By the grace of God, we don't owe anybody any right that we are not giving. And we cannot owe anybody any right. That is our Okay. work for human rights purpose. We appreciate. Thank you for calling. I appreciate you. We appreciate your response. Never go, sir. Never go, sir. We appreciate your response. You know, as the good thing be say, if una don pay, una make transfer, una make things. That's why we no call una to indict una. No, we call una to know una own side of the story. As this person don present this thing like this, e for no bad if you fit send anybody, tell us when you go send somebody, and we give you the person name, the person full name, and then una go fit bring the record of how una take pay the person. I told you that we are paying them gradually, one after another. Okay, you are paying them gradually. Yes, I don't know whether I have got to his turn or not. So whoever that have not been paid should be patient. You'll be Okay, now when you leave that place, na 2017 he leave, sir. 2017 during COVID or before COVID? Before COVID, 2017 is before COVID, sir. If you come and see the human resource, sir. Okay. Make we appreciate am. Let him come and see the human resource. Okay, okay, What is that name? Who is his name? Your full name, sir? Columbus Owanta. Okay, the network don dey break, but I go amplify wetin you just talk now. You say make e come see human resources and Columbus Owanta, he's not qualified for any payment. He's not qualified. Oh. At all, at all. I know him very well. He's not qualified. Wetin make you talk say e no dey qualified for such payment? He's not fit. He's not fit. He's not qualified. But you, make I call you back. The line dey break. I go still call you back now. The line dey break. That's what I'm talking about. Oh. I don't want to leave it to me. The man is not qualified for any payment. Let him go to court. Okay, he should go to court. He's not qualified for any payment. Not qualified for any payment. He should be wasting time with the person. I mean, this is the person I respect. That's what I'm talking. If not, it's my brother. He's not qualified for any payment. I wish say the network really dey clear so we go fit even continue this conversation, because I be want ask. Kelechi, cut and call him back. Please, cut and call him back, because this na very important matter. I'll call you back. Please, cut and call him back. Many people dey try make them understand wetin e dey talk. As the man start talk first, you hear e begin with say they no dey owe anybody. I no know whether una hear that. Yes. From the point say e no dey owe anybody, e don reach say dem dey owe some people, dem dey pay them turn by turn. So you see how the statement dey change from one point to another. Now, from that point, be say e get some people wey dem dey pay. When e get to their turn, they go pay them. This one now come become e no qualify. If e say e no qualify, all e simply need to do na to show wetin make am talk say e no qualify. And this one go show wetin make am think say im qualify. And once they show am, everybody go see. If na the man dey lie, e go carry im kaya comot for studio. If na dem, they go know wetin they go do about am. Hello, sir. Hello. We can hear you now. I wasn't hearing you before. So you been talk say he no qualify. Yes, sir. Sir, na wetin make you talk say e no qualify? Una get how una dey take classify staff wey qualify and staff wey no qualify? We pay them according to our handbook, the law of our handbook. Okay. Anybody that merit that condition, we pay him. And then if we are saying somebody go, we pay him his own notice of what we have. And if somebody has commit crime that warrant dismiss, we dismiss him instantly without any justification, without any merit. Okay, since you know am, I'm not the one that make it. Yes, I understand, sir. Since you know am very well, now on what ground did he commit crime? Because we asked him this same question. If you start this video, this program again, you watch am, you go see say I ask am. I ask am outside, I ask am now. Na crime him commit, then get wetin make him dey disqualified. Make we know. You know, the public too dey hear you. He commit a lot of fraudulent, he commit a lot of crime. I don't want to mention it. I don't want to go into that. I'm not the human rights police. I don't want to talk much on this case. He's not fit for anything. Yes, he don't have any claim. His elder brother is even working with my office right now. His senior brother who brought him for the job. Beg, plead, plead. That's how don't beg for somebody who is not fit, and then they beg and they recruit him. And he was messing up, he was not fit. He stole several times. They won several times. He was dismissed because of his elder brother was in this Alex Owanta. And that is working right now. All kinds of about 40 million with me right now. His own elder brother who brought him for the employment. He said, "I said, sorry, what your brother is doing, he disgrace you. And he disgrace our community, Christian community." Okay. So, but I don't work with me. When I was in the contractor before I did the hotel, his elder brother. Okay. But he cannot win any case. Okay. So see, no be, you know, Brekete Family. I'm sure you know us. So no be court, no be, yes. So, but see, you fit send any of your staff. No be just you. But that guy is not fit for anything. No, just send any of your staff. Make e bring wetin him do. Make e just bring document to substantiate this thing wey you talk now. Just send your lawyer, those who make investigation. Let them come and see our human rights department, in our human resources department. We don't have staff to send now. We have very few. Nobody can come and if you ask somebody, send any of your person to come and investigate this man, this case. They will give you his case, give you everything that concerns him. A lot of people have, what do you say, human court, administration court, industrial court. So many of them, they come, they talk to. The network dey break, e dey break. Listen, I say a lot of court, a lot of Like industrial board. I no fit, because I talk to am, explain to am why we no fit continue this discussion now. Just end the call now. There's no. So explain to am, make e no be like say we just end the call on him. No, if we can't hear him well and he's not prepared to send somebody to substantiate their claim, there's no point to continue with him. So, Daddy, you go wait at the end of the program. Barrister Ogo, you go look. But good morning, Kelechi. I see no reason why dem no go come here, come present wetin they have. Give us reason why the man is not qualified to be paid. Yes, the man na somebody wey I don hear severally say na good man, but the way wey him take dey talk, me, I no like am at all. Maybe I no like am at all. Barrister Ogo, here we no dey even patronize anybody. At all. I no see any goodness in the response of the chairman or MD of Chida Hotel. At all. What I see is arrogance. Arrogance. Yeah. This attitude of na me be the big man, who be the person. You can notice that from his first presentation, he started with presenting things that are not true. How you go suggest? On here, the public was listening, and he